أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Watukufu, raha ridjandisa muna mayi connexion ngapvo mna mushkila mwandzo nirégler. Mana ngapvo wandru watsungo nipvesha message pvanu kwa kwatsudjuwa wandjia. Mwandzo nirégler ye situation yo randzi ili randise ze habari. Mana ngapvo wandru watsungo nireya message pvanu ye ukana kwatsushinda wandjia, kwatsushinda waparisa ila video. Ambe seye ngapvo mna bug ntsudjuwe kanda uwo au nda nyinyi ntsi pia. Ntsidjo ndjia tsandisa na pvala ngapvo wandru ikao ngwatabihao hondjia harumwa e darasa. Raha ridjandisa leo ngasina ndrongoo ndraru muhimu, ngasina dua nandzo mratse stilo yandzihe, yalawana na Mtrume swallallahu alaihi wasallam, yainika Abu Bakri Siddiq, radhiyallahu anhu, yado isoma pvo tasi no pvo masihu. Ye dua iyo ya udjihifadhwi ne zembi, ne mazetwani, ne masahiri, ne zehusuda. Ye dua iyo ya ubulia mndru zile kawe ziblokeha maha mindji na fidjo. Dua iyo ya unika mndru eza kheri, ne ze furaha na bonheur. Dua ya utowa hamu na souci. Dua très, très, très important. Amwandzo haina mndru ya enregistrer ye dua iyo usiku wa leo. Haizo ngapvo ye dua iyo. Ngapvo na ya pvili tsena, ngarandzao usiku wa leo riwone shehiri sha Mungu. Shila ramba nde shezi. Al-Kursi, inamna shidjoka uhantsiwa usiku wa kiyama, neze grupu ndraru zidjoka uparwa, handani zambilwa uka wandru wanu wandru wa kheri. Ili haina mndru yafanye ze ndrongoo izo, insha Allah Taala, rangu Mwenyezi Mungu rizifanye duniani pvanu, riko harumwa wandru wao. Trois choses, ika hufanya ze ndrongoo izo duniani pvanu, ngawe na bahati ya utukuziwa bangweni kiyama. Ngapvo grupu ndraru ikao ngazidjo uparwa tsena omwandoni ubangweni kiyama, eka shezi ye shehiri sha Mungu shihantsiwa, ngapvo grupu ndraru zidjo uparwa, wabali wenda mndroni. Ze grupu ndraru izo, Mwenyezi Mungu narihifadhwi ritsifanye ze ndrongoo ndraru izo, Mwenyezi Mungu yarihifadhwi. Haizo, ngamdjo urisamihi bo watukufu wa Islamu wa djamalifu, ili ridjo handisa zila habari zahatru, na mrike amwandzo nika ye swiri randzi, harimwa mna 1 minute nidjuwe, ikaya c'est bon, mana wandru wendji ngwambo kana kwatsudjo undjia Facebook. Amwandzo nidjuwe ka ewao wandru basi, hau nda si sontsi pia, ili nidjuwe eka nde connexion ni change, nitiye ndrwadji. Sha ngamwona mangenda, wamwona makapvatsi problème hunu hangu, ngaya affiché normal, ngamwono hunu hangu, ze ndrongoo ngazendao normal, amwona makapvatsi mushkilo hangu, sha ntsudjuwa, ba ngapvo wandru ikao ngwatsungo pveha message pvanu ikao ngwandzo wandjie, kwatsudjuwa undjia. Haizo Waislamu watukufu, namnipve mna 1 minute uwo, ili nidjuwe, eka c'est bon, ngaridjo handisa. Wowo wa déconnecté wandjie. Eka mwamba tsi c'est bon, niziye video, niridi nandise ya nyumeni, wakati yo randise nouveau. Yaani niziye définitif, nizimeze telefoni, niridi nibulie tsena randise. Apvo le suala ngilo yapvo, harimwa mna 1 minute yapvo, mdjo nambia. Fundi, c'est bon, narendelee ngarishiyao, c'est bon, apvaha ngarishiyao, kapvatsi mushkila. Na nyi mlo YouTube pvanu, na nyi mlo Facebook pvanu, ngamdjo nudjuliza, ka c'est bon bo fundi narendelee, au wandru wanambia kashe, ziya définitif, urudi wandise video ya nyumeni, inu rizime video, inu risupprime, ba karitsuishiya, hau karitsuona, hau tsidjidje, randise video ya nyumeni tsena. Apvo nyi nda nyi mdjo ka undjuliza apvaha. Le suala ilo ili ridjo handisa ye Fatiha ya leo ikao, nde Fatiha yaho mwezi Mtrume yazalwa, rangu djana ngasi harimwa omwezi mtukufu Mtrume yazalwa, Rabiul Awwali, ndo mwezi Mtrume yazalwa, sallallahu alaihi wasallam. Lazima ritrende randise Fatiha iyo usiku wa leo. Mwenyezi Mungu arinike ze baraka zaho mwezi unu, rasire warizaya, rasire ze fami, rasire ze djamaa, rasire ze djamaa zahatru sontsi pia. Mwenyezi Mungu arinike utukufu, yarinike baraka zaho mwezi mtukufu unu wambwao Rabiul Awwali, ndo mwezi Mtrume yazalwa. Haizo ngamwono ze commentaire ngazidjao Facebook, ngwambao c'est bon bo fundi, ngarishiyao, ngariwonao. Wao wandru ikao bese ngwaona mushkila iho, yapvo na watso déconnecté wandjie, sha kapvatsi hata mushkila ikao bo fundi ndasi. Haizo mi ndja bloqué mndru itsoka yontsi, ngamina mezi mingapvi pvanu, kapvatsi mndru nambloqué itsoka yontsi. Ngamina mezi ya uwaza, kapvatsi mba mndru itsoka yontsi ikao habloquéwa, yadjo amba kabisa apvo bloquéwa katsudjo undjia. Watukufu wa Islamu wa imani, apvo narandise ye Fatiha, ba ngamwono wandru wasa wamba Facebook ka apvaha c'est bon, ngwaishiyao ndrongoo, wawonao ndro, kapvatsi hata mba mushkila. Owalio YouTube pvao ngamwono ze commentaire hula ngwambao kana fundi, hunu ngarishiyao pvatru, kapvatsi hata mushkila. YouTube wamba c'est bon, Facebook wamba c'est bon. Haya, naridjuse e bo ingi bo watukufu. Na ngapvo surprise ndjo kaitangaza usiku wa leo, au ngapvo dossier idjo kautangaziwa usiku wa leo nkali nkali. Sha raha ntsivumbua, Amidzo hata mwisizoni harumwa darasa ngeri itrangaze wana mna dossier. Tsi dossier zindji, dossier ndzima basi. Tsi ngaridjo hamba un dossier, ngaridjo hamba une dossier. Mna dossier ridjo mwandisa, wo hari yapvo mwisizoni ridje rimtowe. Apvo pvasa fundi ngarihunika wo ye ruhusa randise ila darasa, Mwenyezi Mungu yarinike za kheri, randise ila Fatiha, Mwenyezi Mungu arinike za baraka, Mwenyezi Mungu arinike maesha mema, Mwenyezi Mungu arinike wo unono, Mwenyezi Mungu arinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yaridjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe wadjo undjia oharimwa e Jannatu al-Firdausi al-A'la. Mwenyezi Mungu yaritiye oharimwa e mbepvo yahahe. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye rikaye sina mtrume mbepvoni. Mwenyezi Mungu naridjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe ikao ngwadjo udungana na mtrume sallallahu alayhi wa sallama undjia oharimwa e mbepvo yahahe. إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير. Ngaridjo utowa e Fatiha o wakati nda unu wo, karitsulatsa minuti, wala karitsulatsa segondi, haina mdru ikao ngudungo e darasa, sontsi pia mdjihundrao ho malahoni hanyu, nanyi mdjihundrao harumwa za YouTube, na wadjihundrao harumwa za Facebook, haina mdru mahala adjihundrao, nanyi mdjihundrao harumwa WhatsApp ne Imo, ngaridjo undjia apvasa inu randise e darasa. Mwenyezi Mungu narinike za kheri, handani ritowe Fatiha yaho mwezi unu ikao ndo mwezi mtrume yazalwa. Mwenyezi Mungu arinike ze baraka zaho mwezi mtrume sallallahu alayhi wa sallama yazalwa. Mwenyezi Mungu yaridjaaliye rikaye wandru wa mbepvoni. Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne mazetwani, yarihifadhwi ne zembi. Mwenyezi Mungu arihifadhwi na husuda, yarihifadhwi na mazetwani. Mwenyezi Mungu arihifadhwi na masahiri. Mwenyezi Mungu arihifadhwi ne maadui. Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri na baraka na maesha mema. إن الله بالإجابة جدير، إن الله على كل شيء قدير. Fundi, narindje ho ndziani randise ritowe Fatiha, ba isa ngasi tayari ngarishiyao ndro sontsi pia. Tsisa tsihundre confirmation kapvasa wandru wasa ngwaishiyao ndro ndro ndro, ngayendao kapvatsi hata mushkila, ne sauti ngedjao, ne image ngedjao ndro, alhamdulillah. Yawo pvasa ngaridjo undjia oharimwa ila Fatiha, haina mdru natiye ye niya yahahe, haina mdru natsotiya ye niya yahahe, ikao ndo yaloniyo ngeni towe e Fatiha, mdru nare أعوذ بالله من الشيطان الرجيم, yare بسم الله الرحمن الرحيم. Baanda yapvo mdru yatiye niya yaheze haja zahahe, ili riombe Mungu, Mwenyezi Mungu yarinike eza kheri, Mwenyezi Mungu yarinike maesha mema, Mwenyezi Mungu yarinike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yarinike unono, Mwenyezi Mungu yarinike bahati, yarinike wana mara Mungu, yaridjaaliye rikaye oharimwa eziumbe zahahe, ikao ngwadjo undjia oharimwa e mbepvo yahahe Allah subhanahu wa ta'ala. Yawo apvasa nganimnikoni mna 1 minute, haina mdru yatiye ye niya yahahe, ho rohoni hahe. Harimwa e commentaire, utamaniye mdzadze waho, utamaniye mbaba waho, o mwezi unu, mwezi wa kheri, mwezi wa Rabiul Awwal, mwezi mtrume yazalwa. Mwenyezi Mungu arinike ze baraka za mtrume, yarinike ze baraka za mtrume sallallahu alayhi wa sallama. Mwenyezi Mungu arinike ze baraka zaho mwezi mtrume yazalwa. Mwenyezi Mungu anike wana hatru ze baraka zaho mwezi unu. Mwenyezi Mungu anike wababa hatru ze baraka zaho mwezi unu, yanike wadzadze hatru ze baraka zaho mwezi unu, yanike wana hatru ze baraka zaho mwezi unu, yanike ze famiyi zahatru ne ze djamaa zahatru wontsi pia, Mwenyezi Mungu nawanike ze baraka zaho mwezi unu, riwakusudiye pvao, rasi, reze famiyi, ro walo namo, raro wahafa pvao, riwakusudiye, Mwenyezi Mungu yawanike eza kheri, Mwenyezi Mungu yawanike bahati ndjema, Mwenyezi Mungu yawanike unono, Mwenyezi Mungu yadjaaliye wahafa, Mungu yawanike maghfira na rahma, ho makaburini waliyo, Mwenyezi Mungu yadjaaliye wakaye oharimwa e Jannatu al-Firdaus al-A'la, haina ulo harimwa ye mbepvo, Mwenyezi Mungu namwendjezeze ze neema za mbepvoni, haina mdru ikao nge harimwa adhabu ho kaburini, haina mdru ulo harimwa adhabu ho kaburini, Mwenyezi Mungu nadjaaliye mwezi mtukufu unu, heze baraka zaho mwezi mtrume yazalwa, haina mdru ulo na mdru pvanu yahafa, reka mdzadze wahe, reka mbaba wahe, reka nde mwananya, reka wa famiyi. Mwenyezi Mungu yadjaaliye kaburini yaliyo, ike ngo harimwa e mbepvo, na haina ulo harimwa adhabu, Mwenyezi Mungu amtowe harimwa ze adhabu izo, amtiye harimwa ze jardin za mbepvoni, yayenshiye ne mitrume ne ze nabii. Mwenyezi Mungu yadjaaliye ye Fatiha yinu yaho mwezi mtrume Muhammad swallallahu alayhi wa sallam yazalwa, yende yakaye maghfira na rahma yahawo haina mdru yamkusudiya pvanu. Ngarombao tsena Mwenyezi Mungu yadjaaliye Fatiha yinu sisi rilo namo, haina wandzo yazaye, Mwenyezi Mungu namnike bahati yazaye. Haina wandzo yahundre mdrumme, Mwenyezi Mungu namnike bahati yahundre mdrumme, o mwezi unu ze kabuli zidje. Omwezi unu Mnyezi Mungu adjaaliye owandru waume wadje wahundre ndola za kheri, owanawashe wahundre wandru waume wa kheri. Mnyezi Mungu adjaaliye omwezi unu haina wandzo logement yayihundre. Omwezi mtrume hazalwa haina wandzo mapapier, reka nationalité, reka séjour, reka récépissé, reka visa, reka diplôme, reka kodi, reka yani permis, reka ndrongo. Haina ulo na besoin ya mapapier, Mnyezi Mungu nadjaaliye yahundre. Haina wandzo yafanye hazi, Mungu nadjaaliye yahundre hazi, e wandzo yafanye msafara, Mungu nadjaaliye yahundre msafara wasuli wandzo yende. Haina wandzo yafanyiliye mwananya, au mwana, au mndru wa fami msafara, Mnyezi Mungu nambuliye ze ndzia, yamfanyiliye msafara, yamwaswilishe iho yandzo yamwaswilishe. Haina usomo, Mnyezi Mungu adjaaliye yasome hindru, yahundre bahati, yahundre maesha mema. Mnyezi Mungu yaridjaaliye sontsi piya rikaye wandru wa mbepvoni. Mnyezi Mungu yarinike ze rehma zahahe, Mnyezi Mungu yarinike maghfira, yarinike ze rehma, yarinike maghfira, yarinike bahati ndjema, yarinike haina za kheri hunu duniani na haina za kheri akhira. Ya Rabbal Alamin, Fatiha yinu yaho mwezi mtrume yazalwa. اللهم صل على نبينا محمد، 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم زده شرفا وكرما وتعظيما وبلغه المقام المحمود. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم اسقنا بيد النبي محمد صلى الله عليه وسلم بيده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا. اللهم إنا نسألك الخيرات والبركات والرزق والصحة والعافية. اللهم يا مجيب الدعوات، يا قاضي الحاجات، يا ذا الجلال والإكرام. Ya Allah, ngarihombawo harimwa edua yinu sontsi piya, harimwa omwezi mtrume sallallahu alaihi wasallam yazalwa, udjaaliye ya Rabbal Alamina, omwezi unu ukaye mifunguo ya kheri nasi sontsi piya, na haina mndru ikao rimkusudiya ye Fatiha yinu, reka mndru akusudiye mdzadze wahe ngowono ye madzina, haina mndru yapvo ngomwono harimwa ye commentaire. Hati ya fidjo, ahafiliha, ya Rabbal Alamina, na haina mndru yahafiliha hosoni mwaho, yeka li hasara, wala yeka li madjitso, wala yeka regret, ngowono ziumbe zaho, haina mndru hafiliha, wala hatiya mdzadze wahe, wala hatiya le dzina la mbaba wahe, wala hatiye mwana wahe, wala hatiya mdjomba wahe. Izo piya ngaridjo kana hosoni mwaho kapvatsi zikohenda bure, hauka Mnyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wende mwenye ujibu. Mtrume sallallahu alaihi wasallam harambiya mndru yaombeleya mwananya dua, na yekati yapvo we humjibu, na si rilo pvanu tsena huripromete ukana rihuombe ngodjo rijibu. وقال ربكم ادعوني أستجب لكم. Urambiya rihuombe ngodjo rijibu, ya Rabbal Alamina, ya Dhal Jalali wal Ikram, ya Dha Tawli wal In'ami, ya Dhal Fadli wal Ihsan. Ngarihuombawo, ya Allahu, ya Allahu, rinike za kheri. وعلى هذه النيات, heze niya ikao ndo razitiya pvanu. وعلى هذه النيات, heze niya zinu ikao ndo razitiya pvanu, ya Rabbal Alamina, وعلى هذه النيات. Heze niya razitiya pvanu. وكل ما نوينا, neze niya ranuniya mo rohoni hatru. Chaque personne pvanu atiya ze niya zahe rohoni hahe. Ngapvo wandziha wandru harimwa ze commentaire ngowono ngoishiyo, ya Rabbal Alamina, إن الله سميع بصير. Mnyezi Mungu wende mwinyi uona, mwinyi huishiya. Ngowono haina mndru yandziha commentaire. Ngowono haina mndru izo yafanya. Ngowono haina mndru ezilo rohoni. سميع, ngoishiyo izo rambao, haina mndru pvanu izo yahamba ngoishiyo. Izo yatoa rohoni ngoziona, izo yandziha ngoziona. فهذه النيات, heze niya zahatru ikao ngizo mo rohoni hatru, nizo ratiya mo harimwa ulime, nizo randziha, haina mdzima pvanu, وكل ما نوى الحاضرون, na haina mndru ulo pvanu yatiya niya, وكل uwanike ze baraka, uwanike maesha mema, uwanike unono, rasirawo, na maghfira na rehma, uridjaaliye randzane, walo na umani utowe ze nyimani, urinike bahati ndjema, uridjaaliye rike wandru wema, uridjaaliye rikane bahati ndjema ya kheri na baraka hunu duniani na akhira. Ya Rabbal Alamina, urikubaliye dua yinu yaho mwezi mtrume yazalwa. اللهم صل وسلم على نبينا محمد، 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد. تقبل هذا الدعاء. الفاتحة. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد. Haina mndru eka sa hatamaniya ze famiyi zahe hatiya ze niya, mndru ngudjo swaliya mtrume nkado djana 100 fois, mndru ya partage, ya kusudiye eza kheri, ritowe Fatiha, ili ripvehe Fatiha, ridjo ndjiyo harumwa e darasa. Ngam répéter deuxième fois. Après, ka mndru asatiya ze niya zahahe, usa hutamaniya mdzadze waho, mbaba waho, we mwana, we mndrumme, we mndrumshe, hutimizi izo, ngodjo djana swalatu nabi, uswaliye mtrume, ba ye Fatiha ritowao, nde ze baraka za ho mwezi mtrume yazalwa. Mwenyezi Mungu arinike ze baraka za mtrume. Mwenyezi Mungu arinike ze baraka za ho mwezi unu, yarinike za kheri, yarinike bahati na maesha mema na uno, iyo nde Fatiha. Izo, yawo obligatoire riswaliye mtrume. Obligatoire riswaliye mtrume, rangu ngarandzao Mwenyezi Mungu arinike ze baraka za mtrume, ngarandzao Mwenyezi Mungu arinike ze baraka za ho mwezi mtrume yazalwa, apvo lari ena mndru naswaliye mtrume 100 fois, harumwa ulime, harumwa commentaire, reka ngoto j'aime, Allahumma salli Muhammad, hama uradi kelila, namna kozi ngara tasbihi la udo swaliya mtrume, afu ngorodjo harumwa j'aime, Allahumma salli Muhammad, Allahumma salli Muhammad, Allahumma salli Muhammad, rantsi kozi na tasbihi, ngorodjo ambe ho rohoni basi, ngorodjo umswaliye harumwa ze commentaire tsena, uti, Allahumma salli Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi wasallam, Allahumma salli Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, wakati yo ripvehe ila Fatiha. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم زده شرفا وكرما وتعظيما وبلغه المقام المحمود. اللهم صل على نبينا محمد. اللهم بلغه المقام المحمود. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم بلغه المقام المحمود. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم زده شرفا وكرما وتعظيما. اللهم بلغه المقام المحمود. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. كلما ذكرك الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد عدد خلقك ومداد كلماتك. اللهم صل على محمد كما ينبغي أن يصلى عليه. اللهم صل على محمد كما أمرت أن يصلى عليه. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. صفيك وحبيبك، صفيك وحبيبك، صفيك وحبيبك. اللهم صل على نبينا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات، صلاة تقضي بها حوائجنا وتستر بها عيوبنا، صلاة تيسر بها أمورنا، صلاة تفرج بها همومنا، صلاة تؤلف بها بين قلوبنا، صلاة تدخلنا بها الجنة، وصلاة تنقذنا وتنجينا من النار، وصلاة ترزقنا بها طول العمر مع الصحة والعافية، صلاة تبارك لنا مع أولادنا وبناتنا. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد. Swaliya mtrume umnike ze salamu. اللهم صل على سيدنا محمد. Swala na salamu ikao ngazidjo uka sababu urinike maesha mema, urinike unono, urinike bahati ndjema, urihifadhwi neze adhabu za duniani neze akhira. Swala ikao ngedjo uka sababu urinike ze haja zahatru. Swala ikao ngedjo uka sababu uritowe ze hamu neze soucis. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأهوال والآفات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد صلاة تنجينا من جميع الأهوال والآفات. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. كلما ذكرك الذاكرون وكلما غفل عن ذكرك الغافلون. اللهم صل وسلم على نبينا محمد. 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 اللهم صل وسلم على نبينا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم صل على نبينا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم وارض اللهم عن الخلفاء الراشدين أبي بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان ذي النورين وعلي الرضي وعن ستة الباقين المبشرة بالجنة وعن جميع الصحابة والتابعين وتابع التابعين إلى يوم الدين. اللهم آمين. Apvasa ridjo hamba آمين، آمين، آمين. اللهم ربنا هب لنا، آمين. اللهم ربنا هب لنا، آمين. اللهم ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم فرج همومنا، آمين. اللهم نفس كروبنا، آمين. اللهم اقض حوائجنا، آمين. اللهم استر عيوبنا، آمين. اللهم بارك لنا في هذا الشهر، شهر ربيع الأول. اللهم بارك لنا في هذا الشهر، شهر ربيع الأول، شهر الذي ولد فيه الحبيب المصطفى صلى الله عليه وسلم. بارك لنا في هذا الشهر وارزقنا خيرات وبركات هذا الشهر. اللهم اجعل هذا الشهر مفتاحا لنا في كل خير. Ya Allah, djaaliya omwezi unu ikaye mifunguo ya kheri yahatru sontsi pia. Djaaliya omwezi unu ukaye mwezi wa baraka na maesha mema na bahati ndjema na kabuli dua na kheri na unono na maesha mema. اللهم بارك لنا في هذا الشهر. اللهم اجعل هذا الشهر ربيع الأول شهر الخير والبركة. اللهم اجعل الشهر الخير والبركة لنا. اللهم ارزقنا الصحة والعافية. اللهم ألف بين قلوبنا وارزقنا رزقا كثيرا طيبا مباركا فيه. يا نعم المولى ويا نعم النصير، غفرانك ربنا وإليك المصير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا عمرا طويلا مديدا يا ذا الجلال والإكرام. وصلى الله وسلم وبارك على حبيبنا ونبينا وقدوتنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربنا رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.